Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di A.Q.A telolet ya. Semoga selalu diberi kesehatan ya. Ini ada 2 unit bis PT Jimbaran Putra Abadi ya, take off dari rumah makan Panglipuran Borobudur ya. Ini satu sudah keluar jualan Mantabs ya. Nah yang ini nih, yang ini punya ZIFA. Kita akan ngoyot, nggak apa-apa lah, krimis kita semangat ngoyot ya. Tetap bantu subscribe juga ya, selalu diberi sehat lah. Terima kasih, matur suwun. Kita akan ngoyot. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.